Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Na sei hei ni mi tuang channel ta machunna rigunna zaucna bam gaymei meic guayna khou Ravguangc ruina mbumei tuang suaihiam tiilou damei sw kandiu. Kumna ai asei meic guayna khou sa towlou nimei tuang lat bam hei ruina aniu asei daw ganv hei pary nkingmei ganv khou nking laloumei, ramhmei thei ganv khat ruina rac bammei tuang pary tei nking suaklou makna mazaina nkinglouna tat ti khou ruina pary hei aniu hanlanmei ramhmei thei pary hei nking lanmei mpeyna aniu media khou ni aniu sw tow e. Kumna ai asei meic guayna khou sa towlou nimei hei reel akhat khou chanui bam khwan de. Kummei tiki thu mi sa bammei tuang lakang tei chumei ganv khou thowkumhmei thu mi hei kumna nking lan bam changmei, kumna ningna taanc bam changmei nai khwan ning e ni twmei lungning khou ningloumei tei asei meic guayna khou kumna share swlou nimei tuang e. Mi kiu thu reel khou kumna samei tei aniu chu e, meic guayna nina how bam khwan e ni ning e. Aniu hei ringcsaeng khou tei thu kumna paap taanc bammei tei kumna ring thei mana kumna ring bam puni thi ke twmei tuang zat thangc chanui swna saloumei tei aniu guay how e. Kum zaeng khou rui asei ai meic guayna khou salou nimei thu ringcsaeng khang paap taanc nina dai. Ramhmei thei nang rui paap taancna bam tei nang ringcsaeng bam tuang dai. Mi lam khou meic guayna khou ai kumna kathay nthanlou nimei tuang e. Mi kiu thu kamei rui kum sa e, taanv sina taanc bammei nunc guay hei Rav ta thay makna swzin swzana tumba zangbana ramhmei thei lungcma lungcbou lana sina taancna bammei guay hei takumh ta kumna kaniw taanv simei taanc bam sini kaniw tuang panty hei tazay mak, kaniw guay kumna ringcsaengna bam tuang cho na uza khou than di ke. Uza pu khou ruina ramhmei thei pary khat rac bammei pu khou ruina kaniw ta nkhwan bam tina de twna sa e tu e. Kummei ti tu mi pu thanmei pu khou rui kummei ti tu kaniw taanv simei taanc bam san kumna nkhwanna bammei ti tu aniu ringcsaeng khou tu ti tu taanv simei na kum taancna taanv gay makmei tuang taanc lana lungc bammei tei aniu tuang panty hei ringcsaeng puni thi ke twmei tuang sense khou, twmei tuang zat thangc nking patlouna sa bammei tuang reel khat tei aniu how e tuang e. Kumna kamei rui samei kummei ti tu aniu guay hei ringcsaeng khang hei paap taanc bam ni thi ke, ramhmei thei ringcsaeng khou ti tu taanv simei taanc bam nina thi ke twna kamei rui kumna chanui swna salou pu e. Mi tei joke bam khou ni nuh e. Kummei tiki thu mi tei aniu chu lana bammei thay lana bammei hei tabui tuang cho twmei ganv khou Second Peter, kaneimei Peter 3 tuang 9 khou tuang sermon tei uza guay rui pary rana bammei tei kaniw chu lat lana kaniw kabiak khat thangc nking kadatlou tina mi lat hei chanui swna sa bam tuang khwan e na kumna ai laatowmei tuang nai e. Mi kiu thu Second Peter 3 tuang 9 khou takumh ni hylou bo tu e the kumna tun hei hylou e. Poubauhmei hei kalatryan taanc pat khang nzaeng the twna maansei gaanvsaekc rui ning kumcna kamei thu nzaeng mak ge twna khou tei hylou e. Kumna kamei nangniw ta nkhwan bam tuang de. Kamei nangniw ta nkhwan bam tuang de. Mi twn hei the, paap taanc saeng bammei tei Ravguangc rui kumna nkhwanna aniu tuang panty hei ringcsaengna simei tuang taanv gay makmei tuang panty lung lungc bam sini Ravguangc ni nkhwan bam puni de. Kumna aniu ringcsaeng khou ti tu kumna paap taanc bam ni the tw tuang. Aniu ringcsaeng khou ti simei tuang panty lung lungc bammei tei aniu thei makna kumna Ravguangc ni nkhwanna aniu guay ti hei nkhwan bam puni de. Ringcsaeng khou ti nang paap taanc tho, aniu paap taanc bam ni de, aniu simei tuang panty khou lungc bam ni de twmei hei tuang reel khou tei aniu meic guayna how e ti tuang e. Kumna zaeng khou ruina hei twn hei aniu zaucmei na zaucmei ganv Poubauhmei hei kalatryan taanc pat khang tu e. Kalatryan taanc pat khang nzaeng the twna gaanvsaekc ningmei kumcna kamei thu nzaeng mak ge. Tiki nangniw tuang khwan bam tina de. Kalatryan taanc pat khang twna mi twn saloumei tabui tuang cho twmei ganv khou Ravguangc ruina katuang latryan swloumei khat nai. Ai guang dat puni, nangniw ta ai laa khang guang dat puni di de twna kadilou kanmei tei tei mi sa tuang e Peter rui. Mi hylou bammei hei Ravguangc thu kalatryan nzaeng the tei aniu ning kum bammei tei nzaeng tu ramh e. Kummei ti kamei neih khat suai makna guang dat puni de, katuang latryan tei suai makna. Kumna kamei guangmei ganv khou gaanvsaekc khang kamei tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang panty tii khang guang puni. Thowkumhmei khang the tingsaengzaeng theihmei tuang panty laatow puni Ravguangc guangmei ganv khou. Tiki asei nganvna Ravguangc rui katuang latryan tei aniu maansei rui chakmei thu Ravguangc guang dat puni tu tingsaeng thei guang dat mak khe, maansei guay kumna paap taancna lungc bam khang kaganv tii bam tuang khwan the na kum ning bam nuh e. Tiki thu kalumlu Psalmist rui ne kalumlu rui 9 tuang 4 khou tei kamei rui kumna hylou e. Mi tei Peter ruina mi hei aniu khou quote swna salou tuang e. Tingkum 1000 hei nang khang neih khat kumh tuang de. Aniu khang thu kaganv tingsaeng the twna ning bam nuh e. Tiki Ravguangc khang thu tingkum khat tei zaeng neih khat na kumh tuang de twna sa e. Tingkum 1000 tei nang khang thu zaeng neih khat kumh tuang de. Mi guay tei doula neina kumh tuang de. Sam thu zaeng neih khat na kumh tuang de tuang e. Zingmangc dui kamei gaanv dakna kumh tuang de. Mi hei Ravguangc tuang zauzian tuang lam khou ni sa tuang e. Aniu ta nkhwanna bammei hei Ravguangc khang asei nang ai aniu tuang panty hei simei tuang taanv taanc bam sini, Gay makmei tuang panty khei le lungc bam sini, asei Ravguangc tuang kalatrian ai guang dat puni twna saloumei khou guang makmei guay tabui cho twmei ganv khou katuang zauzian tei, katuang zauzian tei rui aniu tuang khwan bam tin di de tuang e. Nang paap taanv bam khang, nang khang kaganv tii taramh e. Kummei zaeng khou mi tuang passage khou zaumei ganv khou Ravguangc hei thu khang sangmei Ravguangc, Ravguangc hei thu maansei ganv khatna ta sini swmaan khang laa ni makmei tuang Ravguangc de twmei tuang Peter rui na Asia Minor khou lungc bammei nunc guay khang dinclou tuang e mi hei. Ravguangc kalatrian tei nang, aniu maansei ningmei thu nzaeng the tw bammei tiki nzaeng taramhmei de. Nang ta nzianpui zaeng khou rui kazauzian grace period, zauzian tei nang tuang panty tinsana maan kani twna nang ta laaloumei dat kha khou nang ta khwan bam tuang de tw tuang e. Ravguangc katuang latrian amu tu ramh e, katuang latrian suai tu ramh e tw tuang e. Ravguangc thu khang sangmei Ravguangc de twmei kiu, kalam thu maansei ganv khatna ta sini swmaan kamei ta kamei laa ni mak ge tw tuang e. Meic katana lunghlaimei ta kamei laa nipui zaeng khou rui asei kamei khwan bam tuang e. Kum zaeng khou asei thowkumhmei aniu, o, mi Ravguangc asei kamei guang dat puni tw guang mak, ai paap taanc bam kaniw khang, ai simei tuang taanv taanc ni the, ai ringcsaeng bam di ke. Ravguangc le atuang khwanna ai paap taanc bam san tei nkhwan bam atuang panty sang pan ti ke, nang mi tei laa lan the ti tuang e. Aniu lu khou kum swan e. Ravguangc rui meic khatna ta sini swmaan ni mak ge, tiki lunghlaina kakhou guangmei ta laa ni e. Ravguangc Bumaengh rui na heikumna dinclou e, nang kandih manipui ganv katumna guang pu the. Ravguangc rui na maansei ganv khatna ta sini swmaan ni makpui zaeng khou rui, nang tuang panty khei liang nang paap khou lungc bammei tei, tabui nunc ngalanc guang pun chuni twna nang ta nkhwanna bammei tuang e ti tuang e. Nang ta paap taanc bam kandiu khang Ravguangc nang khang nang panty tisangclou tu ramh mak ge ti tuang e. Kummei tiki nang ta nzianmei zaeng khou rui katuang zauzian tei tisangc patlou lana nang ta nkhwan bam tina e. Kumna asei zaucna bammei maansei guay kasalou nimei thu, Ravguangc thu zauzian daihmeipu de, khang sangmeipu de, ai rui kumna taanc bam si kamei kuaklou dat kuaklou datna ta kumna kamei kazauzian rui na nkhwan bam puni de twmei nang chaklou riu tw tuang e. Katuang zauzian, katuang grace period hei kanganv nai de. Nang khang laaloumei tuang ganv nai. Mi lungc khou tei nang kakhou ngalanc guang mak ge thei, aniu sansimei sw khang de. Nang paap taanc bam sini zauzian thaymeipu tina na tabui nungc si nang ta tingkum ching ching phay phay nang ta nkhwan bam ni tu ramh e ti tuang e. Example khang ai kum salou ni e. Sa aniu class laa bammei guay hei period nai, pung 0 khou rui 0 nrianloumei dak tei 45 minutes mi tei luai kan the, bell kei kan the, luai the class ganv khat tei. Ramhmei thei nang asei hei hotel daidaihmei khou, restaurant daidaihmei khou gut tiu, sensor tuang glass kaikham nai puni. Nang rui aniu kadang tagurap twmei ganv khou laanc pat puni kaikham tei. Mei ti mi tuang kaikham tei kumna laana ding bam tu ramh e. Kaniw kaganv akhat nai minute 0 twmei, minute tei tangc rap rap khou karana kum kaikham tei bang khou dat kani ti sensor tuang kaikham guay tei. Kummei zaeng khou rui asei hei nang tuang panty khou nang kumna taanna bam sini, simei tuang paap taanv khou taanna bam sini Ravguangc rui nang ta kanganv mak nang khwan bam ni tu ramh e tuang. Ravguangc rui kaganv kakloumei tuang ganv, rianloumei tuang ganv tei tangmei ganv khou nang tei nsana khou amaan puni the. Aniu Matthew 25 tuang passage khou pa kei thei, liuchang ganv 5 tuang, twna ganv 10 tuang pary ti thei e. Chamdanv thaymei nunc le, chamdanv thaymei ganv panguh, Ravguangc rui na kaganv tangc rap pi ganv khou kaniw ta tei kaikham bang kan de. Chamdanv thaymei ganv panguh na tei now suatmei tuang ngai khou gut tow kan e ti ganv panguh ti thu zak lana kaikham bang bilou twna ta dat kamei kum, nang tuang panty khou, aniu guay tuang panty khou ne, mi tuang panty khei liak khou tei, mi tuang lulung khou tei nang ai sei aniu lungc tow mak khang, nang sei nang sina bammei tuang panty khei liak, tuna bammei, tana bammei, tana bammei tuang khei liak tei nang ata Ravguangc thu ata kumna khwanna bam pun de tw bammei tei nang nimei tei kumna sansimei swna nang ta kaikham bang bin pun e ti tuang e. Kaneimei khou rui na nang taanc si bam ti sini, Ravguangc rui akumhna nang ta riaplou mak tuang. Ai tu ni nimei tuang tu ta bam, tu ba zang ba bam, ai ta nimei tuang kaihowlou kamei tuang ni, tu pang tu na khou sa si bam tuang ni. Atuang panty hei kumna sw bam sini, Ravguangc thu ata riaplou mak ga. Akhang swmei ni tiilou mak, akhang nuhmei ni tiilou mak, akhang syan thu kum nai tan tan bam dai. Akhang tu khang gat mak, akhang khiu khing gat mak. Nang tuang lungning khou mi tei nai bam nuh e. Tiki nzianmei nunc, nang ta Ravguangc rui riaplou mak ge tin nang sansimei the ti tuang e. Example khang kum salou ni e. Pu akhat rui, asei aniu pu azuh ni zauc bam khwan e. Aniu na nunc ti hei pu akhat rui nzian lana pu hei na rui taanc simei taanc bammei ganv khou, hei, heikum ri de, riaplou e, mphutlou e, luhlou e, bailou e. Nina khat guat hei kum taanc dat tiam, kum ri de, mphut luhna bailou dat. Mi na tei kumna taanc sina latliam guang sangmei ganv khou kapu rui kum bo. Ei, gay the, nang ai sa twna piu mak tuang di thena, nang ning di the, si puni gay puni, ai nang ta thay mak khe de twna nang ta mpatlou puni. Kummei ganv khou nang sina taanc bam tini, tabui tuang sw bam tini, nang pu rui, nang pui rui nang ta riap dan tu ram the. Nang ta kamei amulou the sw tuang e. Kummei zaeng khou asei nang tuang panty khou, atuang panty khou, aniu simei tuang kheiliak panty lulung khou lungc bam la tiki Ravguangc rui ata tu ram kha sini, simei tuang talou mak ge cha, tu bam kani nang suai the, nang sansimei the sw tuang e. Pu akhat rui na kanamei lianmei na khat ta mpatlou kamei tei kum Ravguangc rui nang ta mpatlou tini the. Mpatlou kani thu nang neihlana bammei tei nang thei thu zaengsi puni the sw tuang e. Asei nang taanv simei khat taanc pat ra, nang tuang panty khou Ravguangc rui na laalou nuh makmei, Ravguangc rui kun makmei tuang panty lulung khou lungc pat rap twmei ganv nang ta kaw e the, nang ta nsiang e the, nang khou akhat riaploumei, nang khou akhat Ravguangc rui na madanhmei tii guang the, nang san gaymei the. Kummei zaeng khou atuang panty lulung khou ne, Ravguangc khou rui mbiang bammei ganv khou, nsiang bammei ganv khou, ata thu kaw e, Ravguangc rui nzianpui zaeng khou rui. Ai katuang siamruaimei khat swna taanc suai bammei ganv khou, Ravguangc rui atuang sw nuh na niammei puni, atuang kaikhunc khou bam puni. Ramhmei ta atuang akhat khou, akhang guang tang makmei tii guang e. Mi ganv khou tei ai kabah thayna, o, mi ai kum bam ti khou rui ding thi ke twna, kakhou ngalang guang dat kandi khang, kazat zaengrih pat dat kandi khang, Ravguangc rui na ata kaw e. Tiki Ravguangc rui ata ai rui kumna sw bam sini ata mulou ti thu ai sansimei sw ni tu. Kum zaeng asei zaucna bam gaymei nunc, nzianmei nunc guay, nang tuang panty kheiliak hei nang ning swna lungc bam sini, nang hei gayna lungc bam de tu kani ti tu nang checksin khang nai the ti tuang e. Hebrew 12 tuang 7 le 8 khou tei pakai the tu kumna hylou bo. Nangniw ryanramei ariumei tei bailulou tuang e twna khang o. Hei tei Ravguangc rui nang ta kana swna sw bam tuang e. Kapu rui bailulou makmei na thow naina cho latliammei ganv khou, na guay ta thu bailulou tuang de. Tiki nang ta bailulou mak ge thei, nangniw kapu makmei nkhana na nunc tina the. Asei mi tuang passage si pakeimei ganv khou thowkumhmei maansei rui ai rui na atuang panty khou ai sw nimei tuang, ta nimei tuang, tu nimei, lungc nimei tuang thiak khou lungc bam ka asei ngammei lungc khou, akhang Ravguangc akhang katinna sini zaengsimei, simei, pheysuimei tii guanglou mak ge cha tu bammei ti thu, ntaw pakei kamei tuang passage khou Hebrews hymeipu rui na Jews mei nunc guay, Jewish convert sw bammei nunc guay kha nangniw thow rui na kapu rui na kana ta nzianna bailulou makmei naina cho. Kapu rui na riaplou puni, nchamlou puni, bailulou puni de. Tiki thu kapu rui na kana ta bailou mak ge tu thu sina taanc bam sini riaplou mak ge tu thu kamei kana ta nzian ti makna the. Ramhmei ta kamei hei kapu makmei na, kaning swna nkhana na swna ruan tu ta bammei, taanc ta bammei maansei tina the ti tuang e. Nang tuang panty khou asei Ravguangc rui riaplou makmei tuang panty lungc tumba zangba la nang lungc nimei tuang panty khou lungc bam sini nang zu zuna bammei tei nang thu nang khang gay, nang san gay the ni ning nu, nang nkhana na tini the ti tuang e. Nkhana na ta maansei riaplou mak khe, kapui ni mak, kapu ni mak, kaning swna lungc e na. Kummei zaeng khou rui na asei hei nzianmei nunc guay khou salou nimei thu asei hei Second Peter 3 tuang 9 khou hylouna bammei tei, Ravguangc thu kalatryan suai tu ramhmei de. Ravguangc kalatryan amu tu ramh mak ge. Ramhmei tei nang taanc simei taanc lana nang tuang panty tei nai sang mak ni Ravguangc tii bam tu ramh e. Ravguangc ni nang khang kaganv reylou tu ramh e. Tiki thu nang ta lunghlaic kandiu khang grace period. Kala dou restaurant daihmei khou gutmei ganv sensor tuang kaikham tei aniu ta guri thei phut 2 3 tangmei ganv karana lan pat puni. Lan lana kaganv kamei setting swloumei tuang ganv ti luai rap tu rap ganv kaikham bang na kani de. Ravguangc tuang zauzian kiu ne, Ravguangc guay, Ravguangc zauzian thaymei pu de, nzian thaymei pu de, kuaklou thaymei pu de. Tiki laaloumei ganv khou tei nang gutlou mak ge thei, mi tuang kaikham tim bang bin dat kan de ti tuang e. Twna liuchang ganv ruh pari khou, thaumei khou thau naina chamdanv bammei nunc guay tu now suan ngai khou lungc ngai ni gut kan de. Tiki thu chamdanv thay makmei, kaniw tuang thaumei khou thau dui makmei nunc guay tei thau la khang han ta de kamei thei thang, now suanmei tuang ganv di kei timei thu kaikham tim bang kan e. Kaniw zaengsi lana kap lana huay bam sini mi tuang kaikham di laalou dat mak khe na. Mi tei kumna sei zaucna bammei nunc, Second Peter 3 tuang 9 khou hyloumei tei, Ravguangc kalatryan suai tu ramei, kamei kalatryan amu tu ramei, suai mak ni neih khat kamei kei dat puni. I will come again, ai guang dat puni, nangniw ta laa khang guang dat puni tu. Tiki thu sei Ravguangc rui nang ta laa khang, aniu ta laa khang keimei ganv khou nang ku puni de, nang tat puni de, ai tat puni de. Kummei zaeng asei Ravguangc rui na nang ta kaganv rianloumei lungc khou nang tabui tuang sina tabui tuang taanc taanc bam sini, nang khang mi tei kaganv laalou bammei tei nang ta kum sina ta lana panty, nang panty sangna lungh khang ramh e. Nganv sa ring tu, o, nang ringcsang khou ti tu ai kumna paap tana bam na ai ringcsang khou ti ke twna sa e. Nang mi tei ning pat ti tu nang sansimei the ti tuang. Kum zaeng khou Ravguangc thu nang ta meic kuam ti tat ni makna nang tuang bumaengh panty tei amaan mak khang nang ta nkhwan bam tuang e. Tiki nkhwan bammei tuang dak khou tei nang realization, o, atuang panty ai swna bammei, tatna, tana bammei hei ai nkhuay ding thi ke twna nang ning pat mak, nang ning pat lana kakhou han guang dat mak ge thei nang sansimei sw puni e tw tuang e. Kum zaeng khou sei hei paap taanc bam sini nang ryanramei nang khou guang mak ge, nang khou swn nuhmei ni laa tow mak, nang khang kungmei tuang khat sini laa tow mak ge tw thu, nang kapu makmei, kapui makmei, nang nkhana na tina thi de. Nang tuang panty tei nkhana na tuang panty khou lungc bam tini the tw tuang e. Kum zaeng aniu nkhana na tuang panty khou lungcmei sw riu khou, aniu Ravguangc na swna Ravguangc aniu ta nzianna kawna bammei ganv khou nang ngalanc guang lana asei nang tuang taanv simei, simei tuang lungning, panty kheiliak, taktu takzang, kaguay tei nang ganv pat lana asei Ravguangc khou ngalanc guang datmei ganv khou nang nkhana na ra makna Ravguangc na swna tingkauh khou neihla zaeng gaymei tuang panty tei lungc tow khou tw thu, nang asei tana bammei tuang, lungcna bammei tuang panty kheiliak khou tei aniu mik rak pat lana Ravguangc khou ngalanc guangmei nunc sw khou twmei meic guayna khou kariakloumei tuang the. Kum zaeng khou nang asei sina tana bammei tei nang tuang panty sang khang ramh e. Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc rui nang ta nzian nang khwan bam tini de. Nzian nang khwan bammei lungc khou, kaikham lan bammei ganv khou aniu meic guayna guang lana suaihiam laa towmei nunc sw khou meic guayna khou kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Amen.